Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Matthai a tumpi 23, a fate 27 ihsin 32 tiang. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih mi depde pawl, nannih cu sirang hnihfaimi thlan vek nan si. A lengah a mawi nain a sungah cun ruh le a thu a ṭoihmi ruak in a khat. Cubangtuk in nan lenglam ih zoh ahcun mi hmuahhmuah hrangih mi ṭha zet vek nan bang. Asinain nan sunglam ahcun depdetnak le sualnak a phunphun in nan khat a si. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih mi depde pawl, profet pawl phumnak ah thlan ṭhaṭha nan tuah ih mi ṭha pawl ih lungphun cu nan mawiter. Nannih in hi kan pupa pawl ih san ah hin rak nung ve ningla thil an tuahmi pawl hi kan tuah lo ding ih profet pawl khal an thi hrimhrim lo ding, tiah nan ti. Cuti nan ti tikah hin profet pawl a rak thattu pawl ih tesinfa kan si, tiah nan titer awknak nan langter a si. Curuangah nan pupa pawl ih an rak thok ciami thil cu nannih pawl hin kimtein tuah ṭheh lawlaw uh. Khrih cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak, damnak in petu Pathian hnenah lungawi thu simin a ṭongkam thianghlim in thlarau thazaang kan la tlang pei. August thla ni 26 tlawngkai ni thum sun ih kan siar dingmi Baibal Thuthang ṭha cu Matthai bung 23, caang 27 in 32 a si. 27 le hluan riat ka run siar ding. Daanthiam pawl le Farasi pawl, nan hmakhua a va pit so. Nannih mi depde pawl, nannih cu sirang hnihfaimi thlan vek nan si. A lengah a mawi nain a sungah cun ruh le a thu a ṭoihmi ruak in a khat. Cubangtuk in nan lenglam ih zoh ahcun mi hmuahhmuah hrangih mi ṭha zet vek nan bang. Asinain nan sunglam ahcun depdetnak le sualnak a phunphun in nan khat a si. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi kan thulu ih ka hrilmi cu sunglam zohtu Pathian ti a si. Nitin ih kan nunnak ah hin minung cun lenglam hi kan zoh ṭheu olten. Minung kan nunnak khalah kan mithmai, kan hnipuan, kan mit ih kan hmuh theihmi hi kan zoh hmasa ṭheu. Sinak khalah ziang hna ha a ṭuan, milian maw a si, mi farah maw a si, mit ih hmuh theih, hna ih theih theih, cumi kha kan zoh ṭheu olten. Khua pakhat kan va thlen khalah a lenglam ih hmuh theih, an inn a ṭha maw, an khuasung a fai maw, minung an tam maw, a lenglam kha olteten kan zoh ṭheu. Asinain cuih a lenglam ih kan hmuhmi hnak ih thupi sawnsawn kha a sunglam ah a rak si sawn. Jesuh Khrih khal in tuihsun caan ah Farasi pawl le Daanthiam pawl le amah a zumtu kanmah Khrihfa kan zate khal hi a lenglam hnak ih a sunglam kan thupitter ding hi in duhsak zetmi a si. Sunglam in zoh ringring. Ziangruang tile a lenglam hnakin a sunglam kha a thupi zet. Khua pakhat inn ṭha ṭha, lo ṭha ṭha um men kha remdaihnak a si lo ih, khai khua sungah pakhat le pakhat duhdawt aw in bawm aw ton in remdaihnak a um maw ti lam kha thil thupi sawn, Pathian ih a duhmi sawn si. Innsungsang kan zoh khal sile, kan inn, kan hmuan, kan dum a ṭha maw, kan neihmi thilri a ṭha maw, cu hnakin innsungsang ah hin remdaihnak a um maw, lungawinak a um maw, Pathian ṭihzahnak le zumnak a um maw, mit ih hmuh theih a si lo nain khai sunglam ih rualremnak daihnak kha a rak thupi sawn kha si. Zaangfah thiam awknak, bawm awk thiam awknak. Cuvek thotho in kan nunnak khalah hi a lenglam ih nitin kan mithmai, kan ceimawi le thiangte kan kholh awk, ni le puan ṭhi ṭha te kan ceimawi awk rero hnakin hi kan thinlung sung kan nunnak ah nitin te ceimawi rero ding kan si. Nitin te kan thinlung put kha kan ruahnak le kan thinlung kha mawi sinsin, ṭha sinsin ding i rem rero dingmi khi kan rak si sawn. A ngaite kan ti ahcun kan thinlung ah duhdawtnak le zawnruahnak le zaangfahnak, ngaithiamnak, ṭhatnak a phunphun a um a si ahcun hi kan awkam khal awkam thlum le mi thapeknak le mi hnemnak awkam ṭhaṭha ra suak ding. Thinlung a ṭhat hmasak ahcun kan va tuah ṭuanmi khal midang hrangah thluasuah mi a bawm theitu le midang hrangah thluasuah hna a ṭuantu kan si rero ding. Khai kan thinlung put kan ruahnak a ṭhat hmasak cun kan ṭongkam le kan ziaza kha khai kan thinlung in lam in hruai ding a si. Curuangah kan thinlung put hi nitin ṭha sinsin ding in rem aw rero ding, ralrin pe aw rero ding kan si. Minung kan sinak ah sualfalhnak ol tete in a ra lut. Hi kan mithmai hnak hmanin kan thinlung hi ol tete, ol tete in a thleng aw. Mi ṭha zet si caan khalah a si lo le a hmaan lo zawng i mi i thupuhnak le kan vun tuar ding caan ah cu kan thin a heng ol zet. Lehrulhnak thinlung kan nei. Cu lo si le kan huatmi ti vek an um i vansiat an ton vun diremnak. Minung thinlung hi khi a ṭhat lonak lam khalah ol teten, ol teten a thleng aw. Curuangah ṭha ringring ding i kilkhawi rero. Hi kan taksa nitin kan hmai, kan phiah, kan ha, kan ṭhuah vek hin kan thinlung khal hi tu le tu kholh rero, thianhlimter rero, ralrin pek rero a ṭul. Khai kan thinlung put, Pathian lam kan ṭihzahnak le minung lam kan duhdawtnak hmuahhmuah kan thinlung put a vong ṭha a si ahcun kan awkam le kan nun ziaza in a thlun ding i cumi cun ziangtlukin man a nei ti le tui kan siarmi ah thlan cu a lengah mawi zetin sian thu a sungah cun a thu a ṭawt, a siatralmi nih a khat ti a si. Sihmanhsehla, Jesuh Khrih kan zumnak le Khrihfa kan sinak ah kan thinlung a rem rerotu ṭongkam le ziaza khalah, ralringte le remdaihnak a duhmi, a tuahmi thluasuah si kan zuam rero mite khan kan thlan hi a sunglam in a mawitertu ding kan si. Kan thlan lung hi, kan thlan kua hi khai a sung i vui a simi hi kan taksa hin kan thlan lung kha a mawiter ding, a moihtu ding khi si. Cucu ziangtin kan von sim thei, ziangah kan von ruat ban ti si le, hi kan ruak, kan taksa pumpi hi thlan kua sungah um hmansehla, a siatral men ding le a rop men ding, a thu men ding khi a rak si lo i, ni nikhat ah a thosal dingmi, a sunglawimi ruak, a sunglawimi taksa, man a nei zetmi ruh lawnglawng an si. Curuangah hi a lenglam i kan thlan tulai san tla ahcun thlan mawi mawi khi tampipi um i vui hau kan ti, lungvar thawi tuahmi maw, cuipia kan ti, a phunphun a lenglam in kan moih. Cumi hnakin a sung i vui a simi Khrihfa i kan ruak hin khai kan thlanpi kha a moih sawn. Khai a lenglam i mawinak in a sung i um hi in mawiter thei lo. Hi kan taksa, kan mithmai le kan hnipuan a mawinak in kan thinlung kha a mawiter thei lo i, khai kan thinlung a mawimi in kan mithmai te le kan nunzia kha duhnung te ah a thleng thei. Cuvek thotho in Khrihfa pawl, zumtu pawl i kan thlan kua hi, kan thlan lung hi a leng zoh i a mawi ti hnakin a sung i vui a simi, phum a simi kan ruak hi a thianghlim i a sunglawi i man a nei, ni nikhat a thosal dingmi a si, huham neimi a si. Curuangah khai a sung i umtu hin kan thlan pawl hi a mawiter thluh. Khrihfa kan sinak ah, zumtu kan sinak ah Jesuh Khrih thawn nitin ten kop aw ringring uhsi, kan thih tiangah amah thawn kan kop aw ding i, thlan kua ihsin kan thosal ding i, Jesuh Khrih i thlan lungkhar cu on a si vekin kannih thlan pawl khal on a si ding i, a sung ih umtu in kan thlankua pawl, kan thlanlung pawl a mawiter ding a si. Curuangah hi kan thinlung siseh, mawi zetin kan rem ding ih, hi kan taksa khal minung ih ceimawi awknak ih mawi si loin kan thinlung ih kilkhawinak ruangih nunzia mawite neitu si cio uh si. Bawipa Pathian in kan thinlung a zoh, kan sunglam a zoh. Pathian ih ṭhatnak dong ni ngei lo, kan tlan ṭi, phun kip, hawl kip, hringfa ni a dong lo, a karh chinchin a ṭhatnak. Tlang kip le mual zakip ah luang liam e. A ṭhatnak hi na ngamnak le ka zeizong an tumnak mual ka damnak, pemtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo si hmansi, amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak. Thil lo ruang ih hlawtmi si hmansi, ka ṭih lo, leiṭang Jesuh ka ngei ko. Nihin ah na inn ka tlung lai titu, zaangfahtu hawi ṭha bik Jesuh ka ngei. A ṭhatnak hi na ngamnak le ka zeizong an tumnak mual ka damnak, pemtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo si hmansi, amah Jesuh ka dinnak. Thuthang relnak caan a si hrih ding. Pope in Angelus thlacamnak ah kanmai zumhngetnak lawngah khum aw loin Bawipa ih hrangah thinlung sangka kan ong aw pei, tiah a sim. Pope Leo 14nak in Angelus thlacamnak hmun ih a thusimmi ah kan nunnak le kan leilungpi thleng danglamter theinak dingah Khrih thawn kan bulpak pehtlaih awknak ṭhansoter ding hi a thupi tuk, tiah a sim. Cuvek ih kan tuah tikah a caan caan ahcun mai theih lomi lamzin ih feh rero vek tla a bang men thei. Caan khatkhat ahcun Khristian zumnak hi kan theihmi lawngah kan lung a kim. A tlangpi thu ah mi tam sawn ih ruahnak asilole kan hnen ih in pekmi thil pawl ah a ṭha bik tiin tumtahnak thinlung thawn tla kan lung a kim thei, tiah Pope Leo in a ti. Asinain Jesuh cun amah thawn nel aw sinsin thei dingin le amah thawn rualpi si dingah in ko. Ziangtinkim kan thei thluh ti ruahnak thinlung neih theinak. Pope Leo 14nak cun tuini Zarhpi ni ih kan siarmi Gospel Matthai sungta thu simin Jesuh cun a dungthluntu pawl kha, "Nannih teh kei hi zo ka si tiin nan ti?" tiin a sut. Zumnak timi cu Pathian ih Thuthang ṭha hawl ringring dingmi hnaṭuan a si ih, cuti ih hawlnak in kanmai hrilmi kan nunnak le kan ruahdan, kan zumdan kha milh aw dingin kan rem thei ding ruangah hi thusuhnak hi a dungthluntu pawl lawng si loin kanmah pakhat cio hrang khalah a ṭhami suh awknak a si, tiin Pope in a sim. Hiti lawngin kan zaten ziangtinkim kan thei thluh ti thinlung kan neihmi le kan zumnak kha tuah menmen ti ih kan ruahnak kha kan neh thei ding, tiin a sim bet. Kawhhran le mai bulpak nunnak ah Mai zawh dah lomi lamzin thar ih fehnak, nitin tein Khrih thawn kan pawlkomnak tharthawh salnak cun kan theih dah lomi lamzin pawl thlun in kan thinlung sungih kan ruahmi thawn a dang awmi kha hril dingin in dil a si, tiin Pope Leo in a sim. Himi cu bulpak khualtlawnnak le kawhhran khualtlawnnak hrang khalah a dikmi a si. Cun thlarau lam kilkhawitu ding hrilnak hrang khalah a dikmi a si. Kan tuah kelte tuah rero men ih lungsi ih um ding cu a ṭha lo, tiin ralrinnak a pek. Cun mah le mah kha hi thusuhnak pawl tuah ringring dingin a forhfial. Kan hrangah Bawipa cu zo a si, kan thei ngaingai maw? Tuihsun siarmi Thuthangṭha in ziangmi in ngen, khuilam ah feh ding ti le ziang tuah dingah in ko? Nitin kan nunnak ah duhdawtnak in petu Jesuh Khrih hmusuaktu Pope cun kan hrangah Jesuh cu zo a si ti le nitin kan nunnak ah ziang a langter timi thusuhnak pawl cu a hleice in Gospel Thuthangṭha kan ruah le thla kan cam tikah a suak, tiah a ti. Sihmanhsehla Pope cun hliamhma tuartu le bom ṭulmi unau pawl kan ton tikah midang thawn kan pehtlaih awknak le dinhmun pawl kan thinlung sungah nasa tak ih ruah tlak ih a rak um tikah khal cuih thusuhnak cu a ra suak thotho, tiin a ti. A tawi zawng ih kan sim a si ahcun, nitin kan nunnak ah Jesuh cu a thupi zetmi pawl simtu le ṭuantu a si timi thuanthu ih theihtlak lawng maw a si, asilole Pathian ih duhdawtnak ah in hruaitu ding le kan leilungpi le kan nunnak thlengter dingah ti ih thlahmi Pathian ih Fapa Khrih ha a si timi kha kan hmu thei, tiin Pope in a sim. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan lakmi a si. Thaisun ah zei ka ei lai tiin kan nunnak hmunhma a ngei kho ti lo. Thaisun sertu le ngeitu a kan cawm lai. Ka hnangam Jesuh Khrih cu ka zeizong. A ṭhatnak hi hnangamnak le ka zeizong, an tumnak puan ka damnak, hremtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo sihmansi, amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak. A ṭhatnak hi hnangamnak le ka zeizong, an tumnak puan ka damnak, hremtuarnak kei ca lawmnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo sihmansi, amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak, dinnak le thianhlimnak nun ngei lo sihmansi, amah Jesuh ka dinnak le thianhlimnak. Catholic zumnak theih ding thu pawl ruahkhawm awknak caan a si ding. Catholic biaknak in Mari kha bia loin ziang ruangah an duhdawt ih an upat? Veikhat lai ah Catholic zumtu pakhat in a rualpi pakhat hnenah a menmen tein thu a rak sut. A rualpa in a sut. Catholic biaknak ih umtu pawl in Mari ih thu ziang ruangah hi zatzat in an sim ih an rel? Mari an biak a si lo maw? Catholic biaknak pa in hniphah in a rak sawn. A si lo, kannih in Mari kha kan duhdawtnak cu amah in kanmah pawl kha Kan biakmi Pathian hnenah lam in hmuh ruangah a si. Asile ziangtin a thlau aw? Pakhatnak, Catholic pawl in Pathian pakhat lawng an biak. Catholic ih zirhnak pawl cu a fiang zet. Biaknak cu Pathian pakhat lawng hrang a si. Pa, Fapa le Thiang Thlarau cu thumkom Pathian a si ih Catholic biaknak in cumi lawng kan biak a si. Mary cu Pathian a si lo. Amah cu milai pakhat a si ih Jesuh ih nu cang dingah Pathian in a hleice ih a rak hrilmi a si. A pahnihnak, Jesuh amah rori in Mary kha a hleicemi sinak a rak pekmi a si. Mary ih thupitnak kha Catholic pawl in anmah tein phuahcop in an tuahmi a si lo. Luka a tumpi 1 a fate 28 ah vancungmi Gabriel in Mary hnenah, "Thluasuah thawn a khatmi nu," tiah a rak sim. Luka a tumpi 1 a fate 42 ah khal, Thiang Thlarau thawn a khatmi Elizabeth khal in nunau hmuahhmuah lakah, "Nang cu mi thluasuah na si," tiah a rak sim. Luka a tumpi 1 a fate 48 khalah Mary amah rori khal in, "Atu thokin mi hmuahhmuah in mi thluasuah in ti ding," tiah a rak sim. Curuangah Catholic pawl in Mary sunlawihnak an pek tinten cuih ṭongfang cu pelh loin a famkim tiah Catholic pawl in an zummi a si. A pathumnak, Mary upat in sunlawihnak cu Jesuh duhdawtnak a malter lo. Mary sunlawihnak ruangah Jesuh kha kan duhnak a malter tiah mi hrek in an rak ruat ṭheu. Asinain Catholic zumtu pawl hrangah cun Mary ih tuahnak pawl zate cu amai Fapa ih hnen lam hmuh dingah a si. Kanaan nupi ṭhit puai ah Mary in ruaitla pawl hnen amai simmi paoh tuah uh, tiah a rak ti kan hmu thei. Mary in ruaitla pawl hnen amah ngaihsak dingah a rak sim lo. Jesuh ih hnen lawngah lam a hmuh a si. A palinak, Catholic zumtu pawl in Mary kha anmai hrangih thlacamsak dingah an rak dil. Catholic zumtu pawl in Thianghlim Maria, Pathian ih nu, sual neimi kanmah hrangah thla in camsak aw, tiah thla an cam tikah Mary kha Pathian ih ai ah a ret in an dilmi a si lo. Mary hnenah an hrangah thlacamsak dingah an dilmi a si. Mary thlacamsaknak cu Jesuh Khrih le amai a lamdang hleicemi pehtlaihnak kha nemhnget in cuih an si dan thawn a pehpar aw a si. A panganak, Mary sunlawihnak cu biak a si lo. Catholic pawlpi in a thupimi a lamdangmi pakhat a rak tuah a si. Pathian cu a biak ih Mary cu upat in sunlawihnak a pek. Hi lamdangnak cu Latria, Pathian pakhat lawng pek dingmi biaknak, Hyperdulia, Mary hnenih pek dingmi a hleice ih upatnak tiin lamdang tein a langter. Mary cu Jesuh Khrih nu a simi a lamdangmi sinak ruangah mithianghlim pawl hnakin hleice deuh ih upat a si ko nain amah cu Pathian ih sersiammi minung pakhat a si. A paruknak, Maria amah rori in Pathian cu amai rundamtu a si thu a rak sim. Magnificat thlacam ih a sakmi ah amah in Pathian i runtu parah ka nunnak cu ka lung a kim zet. Luka a tumpi 1 a fate 47 ah kan hmu thei. Mary in amai hnenah si loin Pathian hnenih feh dingah lam a hmuh a si. Amai thupitnak cu Pathian in amai hrangah a thupimi pawl a rak tuahmi a si. A pasarihnak, Mary hnen upat peknak ih a san cu Khrih a si. Mary hnen upat peknak ih a san kha a ngaingai ih a theifiangmi Catholic zumtu pakhat cu Jesuh kha tam deuh in ngaihsak a si ih malter dingah a si lo. Rosary thlacamnak cu Khrih ih thuthuk pawl kha ruat in thla in camter a si. Khrih ih minung cannak a langter. Khrih a suahnak, Jesuh ih amah le amah a apawknak, a thawhsalnak le nehnak. Mary cu hi thuthuk pawl zate ah a um ko nain a laifannak ih a umtu cu Jesuh Khrih kha a si.